ning banal a misa. Para king kapasalamatan da ri Alanige and Torno family, Amelita D. Ballecer, Dr. Conrado Ballecer, Josefina Ricafort, Qui and Pitang Narciso children, Gina Aguirre and family, Lynn Alde, Marian Torres, Henry and Lovely Canlas and family, Blazy Mira M. Canlas, Emer and Lydia Paras, Five Sister Manansala family, Teresita M. Yalung, Emer and Lydia Paras, Five Sister Manansala family, Annabel Garcia and family, Giovanni Carlo Atendido and family, Francis Chua and family, Christine Pacheco and family, Evangeline Chua and family, wedding anniversary, Amiel Gabriel and Jade Nicole Guevara, Maria Cecilia Policarpio, Berenice Igarashi, Nolan Kevin Sakuma, Aldin Beson, Sunday and Let Basilio, Ronald and Jamie Pino, Carmelita Bandi and family, Rosa Canlas and family, Dan Aison and family, Tanueco and Enriquez family, Angeles Concepcion Baluyut and Manyalak family, Purisima Lacson, Renato Tayag, Gas Yalung. Para king kapanganakan da ri Purisima Lacson, Matt, Lorenz Garcia, Otilio P. Ocampo, Lolita D. Sarmiento. Para king sariling kapagnasan da ri Richard and Chona Yumul and family, Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Esmen and Connie Malig and family, Gosyang family, Oscar Manalili and family, Mr. and Mrs. Melvin Sumalio and family, Josefina Ricafort, Joan Santos, Ding and Tess Buco and family, John Paul and Amy Buco, Martina Eileen de las Alas and family, Gerald Sibayan, Joan Santos, Femi Santos and family, Reynaldo and Amy Santos, Aurora Dungca and family, Milagros Jamson and family, Bobby Cortez and family, Roel Dizon and family, Rodolfo and Lilia, Nanay Pineda, Rosel Pineda, Christian John C. Libu, Billy A. Muñoz, Shara Lynn Pasion, Corazon Saldi and family, Carmela and Erlinda Vicente and family, Jonel V. Manabat, Cherry Flores, Imelda Malyari, Eileen Laksamana, Arnold Hernandez, Eric Q. Capuno, Cecilia Capuno, Celerina Perez, Emeline Parker, Elena Bacal and family, Arsenia and Remy Bacal, Erwin Katakutan and family, Elaine Katakutan and family, Edith and Yuto Yoshida, Joel Colin and Aiden Coronel, May Sunido, Marivic Sunido, Alet and Arnold Dungca. Para king malaguang kapaldanan da ri Macbeth Torno, Edith Mercado, Marian Elmida, Florentino Aizon, Rosalinda Datu, Adelfa Angeles, Erin Chamson, Evangeline Perez, Ayumi Shitalri, Cecilia Dungo for the successful operation of Ariel Policarpio, Rosel Pascual, Luz Navarro, Venancio Adan. Pangadi tala naman pu reng kaladua da ri Roberto Taberna, Teodorico Martinez, Estefania Adueño, Joel Aveño, Yolanda Adan, Eva Asahar, Eduardo Navarro, Juanito Baisa Jr., Restituto and Rosalinda Cong, Mario, Angelita, and Marina Flores, Iluminada Vitug and Brenda Williams, Emmanuel Prostacio, Vicente, Maria, Pablo Tan, Ireneo and Juanita Basilio, Avelino Chua, Diosdado Chua, Gosyara Chua, Rodolfo and Fe Isip, Argueda and Giovanni Lacap, Prusencia Capili, Russell Palo, Placido Aison, Maria Serrano Aison, Redentor Halili, Agnes Manlutak, Engracia George de la Cruz, Erasto Aquino, Rosa Aquino, Masaji Yoshida, Gabriel Coronel, Francisco and Modesta Granda, Eduardo and Dominga Coronel, Bong Dungca, Vicky Manalili, Jesus Ricafort, Ramon Ricafort Jr. and Sr., Purificacion Ricafort, Adeline Ricafort, Jose and Candelaria Jose, Monsignor Norberto Coronel, Constancio Escolastica, Jesus, Roelio, Ernesto, Pedro, Engineer Jose Mangiliman, Armando Mercado, Gerardo Mangiliman, Agida, Maximo, Lucia Dean, Lucia David, Rosendo de las Alas, Gregoria Hernandez, Roel de las Alas, Father Eric Santos, Arlene Bunyag, Edwin de Ramas, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Justa de las Alas, Sani Pinca, Esperanza Angeles, Fabian Angeles, Alfonso Angeles, Rowie Angeles Basilio, Rufo Aguirre, Ricardo Aguirre, Rene Aguirre, Loretta Aguirre, Sister Susana Cueco, Cecil Tobiera, Dolores Calulo, Rosemary Sabado, Maria Teresa Lugay, Rolando Avendaño, Noel Aguirre, Vicente Ong, Natalia Aguirre, Vital Aguirre, Luis Rodriguez, Enrico Avendaño, Amanda Saguban, Marieta Avendaño, Vincent Benavista, Luis and Pitang Narciso, Alejandro and Lucila Pinpin, Vicente Sarmiento, Rene Sarmiento, Crescencia Sarmiento, Vicente, Rene and Crescencia Sarmiento, Emilio Dungca, Antonio Dungca, Alfredo Aison, Amelia Giao, Ignacio Giao, Ernesto and Aurea Punsalan, Edita Punsalan, Brigido Cortez Sr., Elisa Cortez, Eusebia, Carmelino and Saturnino Alanigui, Maria B. Torno, Luis Torno, Robert Masangkay, Tito Saldi, Erlinda Vicente, Justin Yutuk, Patrick Jonas de Guzman, Alberto Pasion, Emilio and Antonio Dungca, Alfredo Aison, Amelia Giao, Ignacio Giao, Edita Punsalan, Ernesto and Aurea Punsalan, Brigido Cortez Sr., Elisa Cortez, Gabriel Coronel, Anastasia and Loretta Macabali, Ernesto Canlas, Edwin Canlas, Dominic and Manny Antonio, Ernesto Sergio, Serampion Lazatin, Ana Bolena Lazatin, Guillermo Lazatin, Josefina Dolosa, Roberto Taberna, Rufino and Loretta Consigliezi, Rodolfo U. Garcia, Lucia Garcia, Rogelio Lacson Sr., Macrina Lacson, Anastasia Sakuma, Gina Sikat Manalese, Francisco Manalese, Abner James Manalese, Pedro Garcia, Milagros Manalese, Arsenio Bacal, Patrocinio Garcia, Melanio Garcia, Roland Garcia, Erlinda Cordel, Carlito Garcia, Fernando Muldong, Beatriz Muldong, Dominador Muldong, Ernesto Muldong, at ding sablang kaladua, lalung-lalu na reng mangailangan king pakalulu ning Ginu. Ing magmisa tamu pu ngeni i Reverend Father Rafael T. de la Cruz. Ulisak ko tula, ulisak kayu masaya, e na ko pagpupuri kanyan Ginu. Pasisaya kayu. Ulisak ko tula, ulisak kayu masaya, e na ko pagpupuri kanyan Ginu. Ulisak ko tula, ulisak kayu masaya, e na ko pagpupuri kanyan Ginu. Makiusap kayung masaya, e na mu katutunan datang ya ing Ginu. Ulisan ko mitutula, ulisan kayung masaya, e na ko malungkut uling datang ya ing Ginu. Ulisan ko mitutula, ulisan kayung masaya, e na ko malungkut uling datang ya ing Ginu. Ulisan ko mitutula, ulisan kayung masaya, e na ko malungkut uling datang ya ing Ginu. Basti sadya kayu, daratang ya ing magdalang tula. Ulisan ko mitutula, ulisan kayung masaya, e na ko malungkut uling datang ya ing Ginu. Ulisan ko mitutula, ulisan kayung masaya, e na ko malungkut uling datang ya ing Ginu. Dati kong masaya, salungan ya king mipnutula. Ulisan ko mitutula, ulisan kayung masaya, e na ko malungkut uling datang ya ing Ginu. Ulisan ko mitutula, ulisan kayung masaya, e na ko malungkut uling datang ya ing Ginu. Datang ya ing Ginu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud da ning Dios, at ning Espiritu Santo, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad king Ginu, atyu tana ngeni king katlung Domingo ning Adviento at keng pung Latin ing aldo iti ausan deng Gaudete Sunday. Buri nang sabian, Domingo na ning tula. Sangkan, uling malapit ne ing Pasku, malapit ne ing simbang bengi, keni pu keng Huwebes, ha? At sana ining pamagsadya tamu keng panaun ning Adviento, mikabunga yang mayap keng bie tamu, at lalu ta sanang makapagsilbi kareng aliwa. At deng kapatad tamung Dios at ilu keni, bang kanita mag-renew la keng karelang pamagsilbi at mananu sanang maging pilimbawanan la keng bie pamagsilbi. Iti mung pamagsadya tamu kaniting banal a misa, ganakan tala pamusyan deng meging kasalanan tamu, manyad tang patawad. Yakas tang miyagdanag da ning kapanisian, magumpisal ku. King Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pamapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu, makalulu. Kristo, makalulu. Ginu, makalulu, pakaluluan mu kami. Ginu, makalulu, makalulu. Kristo, makalulu. Ginu, makalulu, pakaluluan mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ning Ginu ming Jesucristo, a parating tapat karing kekang pangaku at kapilan man malapit king kekang iglesia, ing yatu magsaya ya kabang panayan na king kapanaligan ing panyatang ning Talapagligtas, at mau yang lalawe makapauna king pamagbalik na king kawakasan na ning panaun. Sadya mu ring pusu mi at ipau ing lungkut a mamantala king kapanayan mi't tula a pikilub ning kayang presensya, uling Ginu ya manggaman king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru na ning propeta Isaias. Bustan mu ing disyertu, magsaya ya at karing gabun a alang hulaga, sibut lang sampaga. Ing disyertu, dalit ya at kulisak king tula. Maging anti ya karing bunduk ning Lebano king lengua na, at maging mataba ya anti ring marangle ning Carmelo at Sharon. Akit ning balang metung ing ligaya ning Ginu, akit da ing keyang degulan at upaya. Dinan yu lang sikanan ding gamat a mapagal, at ding tud a gagalgal king pangalambut. Sabian yu king ninumang miminalub, siknangan mu ing lub mu at e ka tatakut. Daratang ya ing Dios ban na kayung iligtas. Daratang ya ban ing kekong kasalang keya lang parusan. Manakit la ring bulag at ding maklak makaramdam la. Ding pile lundag la at terak at detang pipi, kulisak la king tula ra. Miras la Jerusalem king mitmung tula, daralit at kukulisak king saya, maging maligaya la kapilan man, lungkut at kalingasngasan mawala ngan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ulitan tayo. Ya ing tapat kapilan man, potang manatul ya, papanig ya karing malulupig. Ya ing babie pamangan karing danupan, ing Ginu ya ing patimawa kareng bihag. Ing Ginu pasalan no mata ring bulag, babangun no ring mebigu. Ing Ginu ingatan no ring dayuan, at sasaupan no ring mebalu at mengulila. Ing Ginu kaluguran no ring makatuliran, dapot ding balak da ring marawak lilipulan na. Ing Ginu mag-ari ya kapilan man, ing Dios mu, o Sion, mag-ari yang alang angga. Pamamasang ibat king sulat ning Apostol Santiago. Mibabata kayu, kapatad, mibabata kayu, angga king panyatang na ning Ginu. Lawen yu nung makananu yang manenayang mitmung kapibabatan ing metung a ortelanu, bayu mikabungang maulaga ing keyang gabun. Mapibabata yang manenaya king mumuna at talwing uran. Sukat kayu namang mibata, e kayu paisiralub. Uling ing aldo nang panyatang ning Ginu malapit na. Kapatad, e kayu mipapamarsala, ban e na kayu atulan ning Dios. Ing ukum malapit ne, atyu ne king pasbul. Kapatad, ganakan yu la ring propeta a meging talapagsalita ning Ginu. Gawan yu lang uliran yu king kapibabatan king oras na ning kasakitan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ing Espiritu ning Ginu atyu kanaku, pinili na ku bang ipanaral ing mayap a balita karing pakakalulu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamasa king mayap a balita agpang kang Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Inyang atyu king sukulan i Juan Bautista, abalita na ing daraptan nang Jesus. Mitubud yang mapilan karing kayang alagad at pepapuntalan na la at ngarang kinutang kang Jesus, Sabian yu na mu kekami nung ika itang datang a amanuan nang Juan, o kailangan ke pang manayang aliwa? Nganang mekibat Jesus, Magbalik ka kang Juan at sabian mu kaya ing kekayung dimdam at ikit. Ding bulag, manakit la pasibayu. Ding pile, makalakad la. Ding leprosuan, kakayap la. Ding maklak, makaramdam la. Ding mete, susubli lang mie. At ing mayap a balita, mipanaral kareng kalulu. Mapalad ya ing taung alang pamikakunu tungkul kanaku. Kalako ra ding alagad nang Juan, migsalita i Jesus kareng tau tungkul kang Juan, ngana, Kanitang minta kayu kang Juan king disyertu, nanu ing panenayan yung akit? Metung yang timbung babayukut na ning angin? Nanu ing linwalan yung alben? Metung yang taung makaimalan masanting? Ding taung makaimalan masanting, karing palasyu la mu mayayakit. Inya sabian yu kanaku, nanu pin ing panenayan yung akit? Metung yang propeta, wa, sabian ku kekayu, ing ikit yu, migit ya pa king metung a propeta. Uling iwan, yang sabian na ning kasulatan, Noyan, ing tubud ku, ngana ning Dios. Itubud keng makapauna keka, manang isadia ing dalanan mu. Sabian ku kekayu, karing sablang linto keti king yatu, ala pang linto lalung marangal kesa kang Juan. Makanyan man, ing pekamababang dili karing taung pagarian na ning Dios, migit ya karangal kesa kaya. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Kamalan a kapatad ning Ginu tang Jesucristo. Obat kaya i Juan Bautista, balamu itang mikakaduda ya kang Jesus. Ing pamagduda na, wa pin itang, o, bat makanyan ya kimut, bat makanyan ing ababalintang ku tungkul kaya. E wari makasukul ne keni i Juan Bautista. E wari ing pepakilala king Ginu tang Jesucristo. Yan ing Kordero ning Dios, a milako king kasalanan ning yatu. Yang meminyag kaya. O, teni pakutang na nung iya. Ing pagtakan mu, e ne. Uling siguru e ne ikit king adua nang mata uling makasukul ya. Pero atin ababalitan, aliwa ya kimut, aliwa ya datang. Ing balu na kasing Juan, ing Mesaya, metung yang, ketang dimdam tamu niyang last Sunday, ukuman ne ing yatu, metung yang ukum, ne? At iligtas na la ring dapat miligtas. Obat nanu nga balita nang makanyan? Aliwa ya nga balita na. Nya pin mitubud ya. Mitubud yang alagad na. At pakutang nung iya pin, o manenaya pang aliwa. By the way, deng Hudyu, angga ini, panenayan deng Mesaya. Balu yu? Panenayan de pa. Angga ini, isipan da, e pa dinatang. Oneng ita, maniwala tamu na dinatang ne. At sabian yu kang Juan, ana, nung nanu ing ikit yu at dimdam. Ikit yu, ana, ana. Nanung sabian ning ebanghelyu tamu ngeni? Ding bulag, manakit la pasibayu. Ding pile, makalakad la. Ding leprosuan, kakayap la. Ding maklak, makaramdam la. Ding mete, subli lang mie. Ding mayap a balita, ipanaral kareng kalulu. Mapalad ya ing taung alang pamikakunu tungkul kanaku. O ita pu ing pakibat na ning Ginu tang Jesucristo. E mekibat itang intelektual a pakibat, itang nanu nga akit yu, ana, nanu nga akakit yu, ing sabian yu kaya. Siguru mebigla ya naman i Juan. E na isipan makanyan ya na ing datang pala metung ing Mesayang mapaglunus, mapagpatawad, ating pusu para kareng pakakalulu, pakayap kareng masakit. Ating pusu kareng pekamalati kareng kapatad tamu. O ita pu ing kekatamung Mesaya, ing talapagligtas, panenayan tamu. Nung apply taya pu ini, buri nang sabian, pakiapusan taya ing kekatamung talapagligtas. Uling Kristiano tamu. Nung nanu ing gagawan na ning kekatamung talapangabus, ya ing dapat pakiapusan tamu. E wari ing Domingo ini, balu tamu na tula yan, e, babie tula. Ya, ing Domingo ini dapat mamie tamung, isipan tamung makananu tamung makaibie tula kareng aliwa. Pota pung gagawa tang mayap. Lakwas na ing kasalukuyan a daratang a Pasko, makabie tamung tula kareng aliwa. Neng kayi pin e tamu balu na keng pamangawa tang mayap. Neng kayi tamu balu na ning maging resulta na. Neng kayi para kekatamu, balamu neng kayi alang kwenta, ne? O neng potang dinapat kang mayap, lakwas na kareng pekamalati kareng kapatad tamu. Neng kayi sabian na keka, "Among, ing dapatan yu pu e ku kalingwan anggang mabie ku." Kasi big deal kaya. Maragul a bage. Kaya kekatamu balamu itang alang kwenta, ne? O, pero karela, maragul a bage. Dinatang, last 3 weeks, minta ku pa mu dila-dila. Migmisa ku ketang metung a kilala ku, mete ya. At uling medyu maranun ku, dinalan ku pa ketang metung a bale. Uling kilala ku reni, ano, pakakalulu la. Pakakalulu la. Neng ibat kung migmisa kareng birthday, pamakanyan ampong 40 days. Neng kayi padalan da kung ulam. E wari makanyan, lakwas na keng baryu, padalan da ka. Neng kayi ada, kaku, "Among, pasensya na ko pu, ana. Megisan la pu reng plastic mi." Aku naman, "E ko pu migaganaka." "O, bakit?" "Magdala ku pung plastic." O, te, lawen ing saken ku, angga ini, magdala kung plastic bag. Mibalik tamu ketang, karetang kalulung pamilya. Dadalanan ku la e. Neng kayi itang bie dang pamangan kanaku, ibie ku karela. Bie ku karela ngan. O neng misan tang karelang bunsu, masakit ya, alus bulut, butul balat ya. E makapangan uling atin yang lasu, menga, grabe itang lasu na. Mengayayit ya. Kaya aku, dala tayu ospital aku. Pota mate ya ku. O, dela ke ospital. E na ku misip pangadwa. O, malapit ya naman, dila-dila pu itang king ospital king Porac. Makayan ya mu. Neng kayi inyang memisita ku, "Among, o yan pu ing linigtas yu, yang anak yang malati," ana. Ana neng dagul. Atin neng metung a anak. Ing asawa na foreigner ya. O, yan, ha? Neng kayi ana kaku, "Among, salamat pu." "O, bakit?" aku, "E ku man aganaka. Ala ku man memories na, neng makanyan, na dapat." O, ini pu ing, aku pu itang dela yu ospital kanita, no? Pasalamat ku dakal, ano. E ku pu kalingwan anggang bie ku, ano. O, e ku man balu. O, itang makanyan. Pero, kaya para kekatamu, no big deal. Pero kareng saupan tamu, it's between life and death. Na? Anya pin, sana makabie tamu kasuelu kareng aliwa. Ing tulang amanuman tamu, itang konkretu ya sana. Nung makananu ing Ginu, very concrete ya ing pakibat na, deng pile makalakad na na, deng bulag manakit na na. At mipanaral ing Mayap a Balita para kareng kalulu. O yan, ha? Ini buri nang sabian. Anya pin, ngening Paskung daratang sana, akawangis ta i Kristo, sana makabie tamung tula, lakwas na kareng pekamalati, kareng kapatad tamu. Talakad ko pu ini. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, bang mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king Ginu tang Jesucristo, ban makirake ya king bie tamu ngening kasalukuyan, at pabandian na katamu king kayang pangaatyu. Pakibat, ume ka Ginu, iligtas me ing kekang balayan. Ume ka Ginu, iligtas me ing kekang balayan. Ume ka at lawan mu, O Ginu, ing anggang tigang a gabun ning lugud king kekaming yatu. Pataban me ing disyertu, ume ka at papamulaklakan ing lugud at tula, inya ngaming manalangin. Ume ka Ginu, iligtas me ing kekang balayan. Ume ka at lawan mu, O Ginu, ing sablang pamakilibayan a manung tinggian mi. Bubuklat mo balugbug ding maklak, at kakalagan ding dila ring pipi. Ume ka at pagdala mu keng pamikaluguran at pamisanmetung, inya ngaming manalangin. Ume ka Ginu, iligtas me ing kekang balayan. Ume ka at lawen mu la, O Ginu, ring anggang sukulan a telakad mi. Titimawa mo ring bihag. Ume ka at dinan mu keng kalayan, inya ngaming manalangin. Ume ka Ginu, iligtas me ing kekang balayan. Ume ka at lawan mu la, O Ginu, ring anggang gerang pigmulan mi. Papawi mu ing sakit at takut. Ume ka at papanyampagan mu ing kapayapan, inya ngaming manalangin. Ume ka Ginu, iligtas me ing kekang balayan. Ume ka at lawan mu, O Ginu, ing sablang danup a e mi apakibatan. Dininan mong tinape ring danupan. Ume ka at bustan mung idake mi ing atyu kekami, inya ngaming manalangin. Ume ka Ginu, iligtas me ing kekang balayan. Ume ka at lawan mu, O Ginu, ing dimut dang kasalpantayanan ding pusu mi. Bubuklat mo mata ring bulag, ume ka at dagdagan mu ing kekaming kasalpantayanan, inya ngaming manalangin. Ume ka Ginu, iligtas me ing kekang balayan. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, ume ka at pasiknangan mu kami't ibayu, metung ka kekami at anak ning Dios, kekaming Ginu, manggaman king alang angga. Amen. Dalangin tamu ring kakut kekayung daun, matanggap la sa arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Ginu, mananu sanang iting ain a yampang mi king kasalpantayanan lugud, maging metung yang alang patlud a sakripisyu king kekang dangalan at tune ming Eukaristia at kaligtasan. Pagkalub mu iti kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Salamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da ka parati nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristo a Ginu mi. Inyang migpakumbaba yang mekisaut kekami anting tau, atiparan na ing binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekami ing dalan painturu king kaligtasan. Keni panenayan mi itang aldo, potang ing Kristong Ginu mi magbalik yang pasibayu kambe ning kayang ligaya, kanita maging kekami ya sana itang kaligtasan a pengaku na, a ngeni panenayan mi king mitmung kasalpantayanan. Uli nita, kambe da ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi kekang ligaya, lalu makiabe lang tuknang babie kapurian keka at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi ing pabanalan mu sana iting ain king upaya ning Espiritu mu, ban para kekami malalang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. A midaun kusang lub king pamagkasakit at kamatayan, kinuan ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne, binie ne kareng kayang disipulu at ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinuan ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis kareng kayang disipulu at ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan, minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta ipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Ngeni ganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie ning Anak mu, daran mi keka ing tinape na ning bie at ing kalis ning kaligtasan, lain ming pasalamatan keka ing pepalarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Papakumbaba ming pagamuan mi kaming sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, ipunan na kaming ating metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung a yatu ban miganap ya king lugud. Kambe ning kekaming Papa Francisco, kekaming Arsobispo i Florentino, at ning sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa na at mananaya king subling mie at sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu kami, gawan mu kami karapat-dapat ing magkamit king bie alang angga, nang kayabe ning Nuan a Virgen Maria, a Indu ning Dios, San Jose, ding apostol at ding sabla mung santo a tinupad king mal mung kaburian kekabaning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan king bangga man king alang angga. Manalangin tamu ngan king Ibpa tamu karing amanung tiru na mismu ning Ginu. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu, keti king yatu anti king banua, mipamintuan ing lub mu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, at malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, king alang O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku bie ku kekayu, e mu sa babalikdan ing kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. Pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta ngeni mikakalmetung tamu king kapayapan. Kapayapan kekongan. ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Ganda mo yung, ano, holy water mamaya, sa mga renewal, nagre-renew. Awake from your slumber, arise from your sleep. A new day is dawning for all those who weep. The people in darkness have seen a great light. The Lord of our longing has conquered the night. Let us build, let us build a city of light. May our tears be dancing for the Lord, our Lord, our love and our love has turned the night into day. We are sons of the morning. We are daughters of day. The one who has loved us has brightened our way. The Lord of all kindness has called us to be a light from His people, to set their hearts free. Let us build, let us build a city of light. May our tears be turned to dance. For our Lord, our love and our light has turned the night into day. God is light. In Him there is no darkness. Let us walk in His light, His children one and all. Oh, comfort my people, make gentle your words, come into my city, the day of His birth. Let us build, let us build a city of love. May our tears be turned to dance. For the Lord, our Lord, our love and our light has turned the night into day. Let us build, let us build a city of light. May our tears be turned to dance. For the Lord, our Lord, our love and our light has turned Keng pung Huwebes, makumpisa ing simbang bengi tamu keti, alas 8 ning bengi. Ala ya pung abak, ne? Oneng, alimbawa, itang misang Domingo, tinudyang Domingo, ne? Itang misang abak. Inang kawangis na nini, e taya lalako. Diyan keng Pasku, atin tang misang abak, alas 8. Ayan. Pero reng aliwa kanita, simbang bengi la ngan. Apo retang tutud Miyerkules. E wari ing Miyerkules misa tamu 5:30 yan, e. Tinudyang Miyerkules, alas 8 ya kanita. Ne? Kaya naman Biyernes, adwa yang beses tutud Biyernes simbang bengi, e. Makumpisa yang alas 5 ning abak, balang oras kanita. At itang dati, ne? Pero mapupus ya ing taluing oras na ning misa alas 5 ning gatpanapun. So, ala yang misang alas 6 ampong alas 7. Ala yang misang alas 7. To give way keng preparation keng simbang bengi. Alas 8 ing simbang bengi, ne? Nung wari kanita, balamu mo, metung ya ing milako, e. Ano, itang 6, 7 la reng leko tamu, e, ne? Pero itang metung maging 8 ya, e. So, ita pu. Oneng, potang magulu kayu, nya pin, sinimplified ku nyam. Pero keng Miyerkules, e, atin tang misa, e pa simbang bengi, e. So, 5:30 na ing gatpanapun. Sana pu, istung migsimbang bengi tamu, pupusan taya. 9 a aldo. Yang misan magsisimba ku, ay, magmisa ku karin king Margot, yang simbang bengi. Yang kapitung bengi, palakwan de itang asu ketang lele kung altar. Makakera ya karin ing asu. Palakwan de. E, ne lalako, aku, e ne palakwan. Kasi mekapitu na ing simbang bengi yan. Ikayu, mekapitu na kayu, aku. Ali pa pu, at. Mayap ing asu, aku, mekapitu ing simbang bengi, aku. Ayu, ne palakwan ken, aku. Pilan aldo, sisimba ya, aku. Ing kutang yu kaya, ing e ku balu nung Katoliko ya, o. O ya, sisimba ya, ne? So, e ko pa idait kareng asu. Balu na keng baryu, tutuki la reng asu, e. Kareng aliwang kaya naman, pati manuk tutuki. Kareng aliwang baryu. Potang simba, kasi abak a maranu ne. Tutuki la reng manuk kareng mikibandi, na kaya lulub la pa reng manuk. E no patuki reng babi, aku. Manuk namu, aku, okay pa. At saka, istung tinuki la, i-offer na la mu keng offertory, aku. O, ita pu, at kaybat na ning misa ngeni, malakwan la reng ihos, ne? Para karelang pamibayung sumpa ning karelang pamagsilbi. Ita pu, talakad kayu, manalangin tam. O Dios ning pakalulu, pakalub mu na sana kekami iting Eukaristia, ing kekang dibinung kasopan. Ikabus na kami karing kekeng kasalanan, isa't sadya para king aldo nang kebaitan ning kekaming Talapagligtas a Ginu, manggaman king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Kapatad, ing misa midaun ne, mie ta king kapayapan na ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekayu. Panayan taya ing Ginu, ing aldo na malapit na. Panayan taya ing Ginu, pusu tamu isadya na la. Panayan taya ing Ginu, pusu tamu ibuklat na la. Isadya ya ing dalan ning Ginu, ding bunduk ipatag na la. Daratang ya ing Talapagligtas, king tau king sala mibaba. Panayan taya ing Ginu, ing aldo na malapit na. Panayan taya ing Ginu, pusu tamu Mapilan mung amanu, keng karanasan ku pu,